Kochani, po raz piąty w Siedlcach uczestniczymy w czytaniu narodowym. Czytaliśmy już Krzyżaków. Było to trzydniowe czytanie. W takim słońcu jak dzisiaj, z dużym przeżyciem i z ogromną opalenizną skończyliśmy to, ale skutecznie. Czytaliśmy też i z udziałem pani Teresy Lipowskiej nowele polskie. Czytaliśmy Przedwiośnie z udziałem Mateusza Damińskiego. Dzisiaj wyznaczył nam pan prezydent, para prezydencka w tym roku do przeczytania dramat Juliusza Słowackiego, Balladyna. Niełatwy, trudny, ale myślę, że wysłuchacie z przyjemnością, tym bardziej, że oprócz naszego gościa, pani Kasi Glinki, w poszczególne role wcielą się wasi koledzy, koleżanki, a także nauczyciele wasi. Ale tradycyjnie poproszę pana prezydenta, przedstawicielkę, szefową gabinetu prezydenta o inaugurację słowami Juliusza Słowackiego. Prosimy bardzo. Dzień dobry, witam państwa bardzo serdecznie. Kochany poeto Ruin, pozwól, że pisząc do ciebie zacznę od apologu, który mi opowiedziano nad Salaminy Zatoką. Kochany Irydionie, ta powiastka o falach i harfiarzu zastąpi wszelką balladyny przemowę. Wychodzi na świat balladyna z ariostycznym uśmiechem na twarzy, obdarzona wewnętrzną siłą urągania się z tłumu ludzkiego, z porządku i z ładu, jakim się wszystko dzieje na świecie, z nieprzewidzianych owoców, które wydają drzewa ręką ludzi szczepione. Niech naprawiacz wszelkiego bezprawia Kirkor pada ofiarą swoich czystych zamiarów. Niech grabieć miłuje kuchnią Kirkora. Niechaj powietrzna goplana kocha się w rumianym chłopie, a sentymentalny Filon szuka umyślnie męczarni miłosnych i umarłej kochanki. Niechaj tysiące anachronizmów przerazi śpiących w grobie historyków i kronikarzy, a jeżeli to wszystko ma wewnętrzną siłę żywota, jeżeli stworzyło się w głowie poety podług praw boskich, jeżeli natchnienie nie było gorączką, ale skutkiem tej dziwnej władzy, która szepce do głucha nigdy wprzód niesłyszane wyrazy, a oczom pokazuje nigdy we śnie nawet niewidziane istoty, jeżeli instynkt poetyczny był lepszym od rozsądku, który nieraz tę lub ową rzecz potępił, to balladyna, wbrew rozwadze historii, zostanie królową Polską. A piorun, który spadł na jej chwilowe panowanie, błyśnie i roztworzy mgłę dziejów przyszłości. Uśmiechnij się teraz, Irydionie, bo oto naśladując francuskich poetów powiem ci, że balladyna jest tylko epizodem wielkiego poematu w rodzaju Ariosta, który ma się uwiązać z 6 tragedii, czyli kronik dramatycznych. Cienił już różne ludzi niebywałych wyszły ze mgły przed stworzenia i otaczają ciżbą gwarzącą. Potrzeba tylko, aby zebrały się w oddzielne tłumy, a żeby czyny ich ułożyły się w postacie piramidalne wypadków, a jedną po drugiej garstkę na świat wypychać będę. I sprawdzą się może sny mego dzieciństwa. Bo ileż to razy, patrząc na stary zamek koronujący ruinami górę mego rodzinnego miasteczka, marzyłem, że kiedyś w ten wieniec wyszczerbionych murów nasypię widm, duchów, rycerzy, że odbuduję upadłe sale i oświęcę je przez okna ogniem piorunowych nocy, a sklepieniom każę powtarzać dawne sofoklesowskie niestety. A za to imię moje słyszane będzie w szumie płynącego pod górą potoku, a jakaś niby tęcza z myśli moich unosić się będzie nad ruinami zamku. O, nie mów mi, że z dzwonków polnych większa ozdoba ruinom niż z tego wieńca myśli, w których je ubierze poeta, bo choć różne rosnące na ruinach pałacu Nerona rozwidniały tam piękne te gruzy, to jednak jaśniej mi je oświecił ów duch Irydiona, któregoś ty,
pod krzyżem w Koloseum położył i nakrył złotymi skrzydłami anioła. Tak więc, kiedy ty dawne, posągowe Rzymian postacie napełniasz wulkaniczną duszą wieku naszego, ja z Polski dawnej tworzę fantastyczną legendę. Z ciszy wiekowej wydobywam chóry prorockie i na spotkanie twojej czarnej, piorunowej, dantejskiej chmury prowadzę lekkie, tęczowe i ariostyczne obłoki. Pewny, że spotkanie się nasze w wyższej krainie nie będzie walką, ale tylko grą kolorów i cieni. Z tym smutnym dla mnie końcem, że twoja chmura większym wichrem gnana i pełniejsza piorunowego ognia, moje wietrzne i różnobarwne obłoki roztrąci i pochłonie. Doniosły mi sylfy, żeś powędrował teraz odwiedzić Etnę Czerwoną. Posłałem natychmiast skierkę, aby ci na drodze wszystkie pootwierał kwiaty i wszystkie gwiazdy nad tobą zapalił. Za to przez wdzięczność stanowczy na szczycie wulkanu spojrzyj na mórz rozległe błękity i pomyśl, że niedawnymi czasy przez te zwierciadła wędrował okręt mój, jak łabędź żaglami nakryty. Powiedz, czy nie dojrzysz jakiego rysu na fali, jakiego śladu po znikomym okręcie? Księża wtenczas śpiewali hymny do Najświętszej Panny, a ja stałem z wlepionymi w ogień Etny oczyma, smutny, że mnie fala znów tylko do Europy odnosiła. Słuchaj w ciszy powietrznej, czy echo tego hymnu, który mi serce uciszał, nie drga dotąd w kryształowej atmosferze? Szukaj mojego śladu w powietrzu i na fali, a jeśli o mnie na fali i w powietrzu nie słychać, to znajdź mnie w sercu twoim i niech ja będę jeszcze z tobą przez jedną godzinę. Wszak darem to jest Boga, że my umiemy myślą latać do siebie w odwiedziny. Rozpisałem się długo, a zamierzałem był tylko napisać autorowi Iridiona na pamiątkę balladynę poświęca Juliusz Słowacki. Paryż, 9 lipca 1839 roku. Dziękuję. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Las blisko jeziora Gopła. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego. I zowąd został przyjacielem gminu. Puk, puk, puk. Kto tam? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał 10 krzyżykiem, może bym w smutne schronił się Dąbrowy. Ale ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Porać mi starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać tę, którą weźmiesz dziewicę. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały, pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża. Kwiat liliowy, niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a syno garlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi o starcze. Mówią, że królewny słynął wdziękami. Nieba to ród węży, żona
zbrodniami podobna do męża. Córki do ojca, do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, Bogdaj, piorun, nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną. Oni klątwy warci. Bogdaj doznali, co mur między żebraki rozezna. Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna. Mścić się za ciebie. Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi. Kala te ziemię i prędzej się szerzy. Popiel, skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Ty wiesz, jak nasza ziemia wszczeceństwem króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. I tnąc w kawały ulubionym rybom na żer wyrzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko zwie Rusią czerwoną, dotąd żyjącym pod Lecha koroną. Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane. Lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane. Pomory, głody sypie Boża ręka. Ziemia upałem wysuszona pęka. Wiosenne runa złocą się, nim ziarno czoła pochyli. A wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, nigdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy z pichlerzem. Nigdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem. Z głodami walczy i z widmem zarazy. Zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczą się krwią i żałobą dzieci i matek. Więc zostali sobą, ale to długa powieść. Mów, mów dalej. Więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się mieniał z cyta na obrączki, a pokochawszy mocniej sercem, w darze dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś, wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona i ku robinom podawał się cały, jako różyczka z liści wychylona, i wołał ca-ca i na brylant biały różanych ustek perełkami świecił. O biedny kwiatku, na toż ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przybito? Czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu z ubrojoną świtą? Zbawiłbym zbawcę lub wyrąbał krocie z bójów na zemstę umarłemu. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci. Przysięgam tobie. Co lecz... chcesz? Co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty. Chcę, chciałbym się badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem? Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody. Zamiast straconej żebra swego kości postąp inaczej. Ty szlachetny, młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno do biednej chaty. Niechaj żona karna, miła i niewinna.
Jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Słuchaj mnie, synu. Starcze, dobrze radzisz. Prowadź, jaskółko. Och, ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno, idziemy szukać szczęścia. Więc my, starcy, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali. Możeśmy tylko szukać nie umieli. Idź, idź, starcze, do pustej celi. O, złote słońce, drzewa ukochane, o ty, strumieniu, który po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale śklane, rozmiłowane w jęczących słowikach, róże wiosenne, z wami Filon skona, bo Filon marzył los Edmiona. Marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini, różami wieńczona, z niebios błękitnych przypłynie i drżącą czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Dyjanny. Samotny uwiędnę jako fijołek albo kwiat jesienny. Co znaczą owe narzekania zrzędne, młody szaleńcze? Gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek, a że ty chciwy Akteona wanien, czekasz na ziemi anielskiego bóstwa. Dlatego tyle ze starzałych panien dotąd się mężów swych nie doczekały. Szukaj kochanki na ziemi. Świat cały na próżno zbiegałem, przyglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Nieraz wzrok łakomy śledził spod złotej kapeluszów słomy żniwiarek twarze, podobne czerwieniom makom zbożowym. Nieraz spoglądałem na białe płótna, łąk jasną zielenią słońcu podane, rojąc serca szałem, że z bieli płócien jako z morskiej piany alabastrowa miłości bogini wyjdzie na słońce. Ach, tak obłąkany żyłem na świecie jako na pustyni. Nienasycony, dumający, rzewny byłem na dworach. Widziałem królewny podobne urokiem gwieździe Wenus, co wieczorem z nieba różowego zorzą zaczerwieniona, ale bez promyka. Serca nie mają, a sercem się drożą więcej niż koron brylantami. Głupcze, niedoścignionych gwiazd, szalony kupcze, ty, co na dworach szukałeś kochanki, precz, precz ode mnie, kwiecie beznasienny, studnią niezdatny, jak stłuczone dzbanki, światowi jako słońca blask jesienny, bezużyteczny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalonych lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. Mój dobry ojcze, niechaj ci Bóg świeci. Musisz być chory, gadasz nieprzytomnie. Wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie, a wszyscy marzą o królewskich dworach. Myślą o królach, a kryją się w borach i jęczą, jęczą jako ślepłe sowy. Wsadź, starcze, głowę do wody. Może ochłoniesz. Woda nie obmyje. Na moim czole czerwonego pasu. Widzisz? Widzisz, jak korona ryje? 20-letnie życie w głębi lasu. Nie zagoiło rany. Pas na czole, a drugi taki od korony. I ten od mieczów kata. Nudzi mnie ten stary. W głowie ma jakieś bezcielesne mary. Pewnie oszalał samotnością, postem. Lecz rzeczywistość, o ta jak żelazo, niechaj cię nic pogrzebie, mdława istoto, nikt niech cię zabije, a twój grobowiec nic zamknie. O, luba, nieznaleziony twój obraz tu żyje. Nieznalezienie gorsze niźli zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą. Idę do lasu, gdzie będę sam. Z tobą, błogosławiony wyobraźni cudzie,
ty mnie ocalasz. Jak szaleją ludzie! Akt pierwszy, scena druga. Inna część tego samego lasu w okolicach jeziora Gopła. Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Śpi jeszcze w Gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła! Czyliś nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Zanadto skoro. Zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzegać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic. To pomagać mrówkom budującym stolice i drogi do mrównika wiodące umiatać. To majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać. To zwiedzać ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe, rób rotę przysięgi składaną matce pszczelej przez zrodzoną pszczółkę. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni. Na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha. Nie kradnij, aby ciągle świegotał nad wiśniaczą chatą słowik. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypiecem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka. Na nezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą fal przyzroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma fal z obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza. Ona ma wianek na głowie? O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki. Tak powiązane za nóżki kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy Goplany. Radzę ci, uciekajmy, mój skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać, albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miotków, lub malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły, jaskółeczek mokre piórka. Ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha, zadziwiona stoi sucha. Nie śmie wiązać i zaplatać, kos rozwianych nie wie czemu. Wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć. Skąd mu latać? Goplano, Goplano, Goplano. Narwij mi róż, chochliku, poleciał mój wianek. Już się zaczyna praca. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. Ach, gdzież mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Winąć tęczę kolorową, albo budować pałace. Powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malw i dzwonów lazurowych. Nie. Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść pereł sznurek? Z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kała kucki jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawicę. Dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego moczar ognika i zaraz w lilijkę białą oprawię jak do świetnika i nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę. Co nad ziemią, w ziemi łonie, dźwięki, echa, barwy, wonie. Wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje, w jezior burzy kołysane. Skierko miły,
Ja się kocham. W czym? Czy w róży bezcierniowej? Czy w kalinie? W czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku? Niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci. Może w magdalennice, co bez wiatru leci płocha? Może w białej margeritce, co piątym listkiem nie kocha? Zabija młodą pasterkę? W czym się kochasz? Poszli iskierkę i przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu w wieku. Ach, ja się kocham! Kocham się w człowieku! To ludzkie czary! Tej zimy, gdy musnęła na skryształonym łożu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony, jako pożar łuna bije przez lody i słychać głuchy łuk. Rybacy to rąbali, przełomkę biednym rybakom zdradliwą. Nagle okropny krzyk. W przełomkę człowiek wpada. Na moje upadło łoże. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać zwięca ramion i przykuć łańcuchami pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas... Ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wnieść z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w jego stygłe piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas była. Musiałam leżeć na dnie i wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory lodzie rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. A moje serce rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach. Gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham! Ktoś idzie tutaj lasem. To on! A, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś jakby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły nic sobie. Jakżeż głupia, mości pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygali. Mojej piękności to jest, żem piękny, a zwę się Grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, cóż za ciekawość w tym wywiędłym schabku. Proszę cię, panie Grabiec. Wolno mówić Grabku, panie Grabku. Któż jesteś? Aśki panny sługa. Pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał pijany. Ale kiedy na trzeźwo, okropnie żem polił. Do tego był balwierzem i całą wieś golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę. A miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił... kiedy grywał. I wszystko szło jak spłatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił.
Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił i żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim nie pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty. Jestem, jak mówią ojca, wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham go żonę. I uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. Ach, Luby, ja cię kocham! Cóż to za dziewucha? Obce słowo zaczyna, wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serce jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta, panie grabku, grabiątko, niech pan grabic pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż grabku grabić, a to znaczy, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sienie dadzą pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Ha, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego że spadł jeden liść u serca kwiatu. I nie śmie kochać, i daje pożegnanie światu, i do mogiły idzie nigdy niekochana. Coś weź panna jak mniszka. Raz pocałowana będę twoja na wieki, i ty mój na wieki. A pocałunek bliski, a ten mój daleki. O mój Luby! Dali Bóg! Fuh, pocałowałem niby w machnącą różę. Fuh, róża jest ciałem, ciało jest niby różą. Niesmaczno. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili. Nad falą szklistych jezior pod wielkim modrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć, babie. Ty smutny? Ty niemy? O, my z tobą będziemy szczęśliwi! Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny. Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz rzucam dzbanek. Ale to nie dla malin. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A tego to już na co? Co za nudna zmora, nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za morem. Pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Co pan nie do tego? Zwie się Balladyna. Siostra Aliny, córka wdowy? Ale ona ma złe serce. A waś panna widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca. A właśnie ona piękną ma nóżkę. Niech słońce zgaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zgaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wierny, błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście, ach, zaklinam, bo zginiesz, Luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę, więc nie chcę zginąć, abyś ty zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj tam nie chodź. Ja każę. A któż ty jesteś? Co każesz? Królowa. Królowa fali. Goplana. Ej, w nogi. Jezus Maryja, tą popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną. Niech słońce zgaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo, niechaj róże więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach? Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam do potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko, Chochliku!
Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem? Nie każ. Ciekawość. Szczera moja skrucha. Biały powoju kwiatek uszczyknęłem i końcem różka włożywszy do z ucha słyszałem. Przez kwiat. Gdzie chochlik? Leniwy. Ciągnie się z wiankiem. A wstydź się, chochliku. Patrz, coś ty narwał. Chwastu i pokrzywy. Brzydkich piołunów, koniczyn i trawniku. Pozwól im, pani, niech ja go wysiekę za taki wianek. Ej, ja cię urzekę. Dobra, słuchajcie mnie cicho, diabliki. Oto, chochlo, polecisz za moim kochankiem, idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki. I błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania. Ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta. Dwa kwiaty, córki wdowy. Rozumiesz? O wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy Stracha. Ukryj się w łozy zarostek. Będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty jak do ślubu, bez oręży i kareta złotem błyska. I pięć rumaków zaprzęży, cztery karych i klacz biała, przodem lecąc iskry ciska. A na mostku wypruchniała leży belka, drżąca śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić. Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ani koniom. A potem? Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym, zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby, Skierko, dziecię moje. Dziewczyna będzie kobietą. Nim dwa razy słońce zaśnie, im dwa razy księżyc zgaśnie. Więc rozesłałam sylfy. Niech pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, aby wojskami kwiatów zdobywały niwy. Nie kwiatów strzec mi teraz. Nie tęczę winąć, ani słowiki uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wodne. Kocham. Ginę. A jeśli on mnie kochać nie będzie? Cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat i z nim uwiędnę. Akt pierwszy, scena trzecia, chata wdowy. I tu już zapraszamy na scenę balladynę. Dziękuję. Zakończony dzień pracy, moja balladyno. Twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoje głowę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatów. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła, o biedna matko. Dobre moje córki, z wami to nawet ubożona miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie? A może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż to nagle z boru jaki królewiec. Niech i kukta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie, poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Alladynę, balladynę, piękna jak dziewanda. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą. Mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy?
Wiesz, Palladyno, że ty jej do twarzy kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz. Chata taka licha, a mnie się barzy, Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia. Ach! Słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże! Co im się stało? Wśród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot właśnie. Pan poi konie na drodze po prostu. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Cóż to? Co? Ktoś puka? Otwórz, Balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie. Ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto, bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć. Ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę, poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać. Chata uboga, raczyłeś powiadać, że powóz. O, to nieszczęście. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków, chyba przy księżycu, młynarz. To jechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć. Daj panu mówić. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec z kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królewic chce odpocząć trochę. Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę. Dziewice, wasze są to pieśni? Czy się słyszę panu... śpiewanie. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Naprawione koło w powozie. Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę. Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie? Na jakim on sienie spać będzie? Jemu ludzkie róże cisną. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary. Gdzie okienkami dwie różyczki błysną? Gdzie dach słomiany? Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem. Szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę. Bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Piękne. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać, czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały. Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia. Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, pani, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszała kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, 4 wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach.
Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna... Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny. Niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki. Ta jako złote na zorze anioły, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaś lubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić, niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha, moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Ach. Ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obiedwie kochają. Zapewne, że muszą kochać. Toż by to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę. Piękny i śmiały. Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę? O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli nie odpuści, ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej? Weź Balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą. Jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przedsterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem. Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość. W obojgu miłość, jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku swego zabierzesz, z matką i siostrą, bo któż będzie matce garnek gotować? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła. Lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli. Bierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha starą matkę. Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwara, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, te za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twojej pokornej służce, to ci poradzi, piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z bankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy chłodzie.
która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewi znajdzie w tej chatce te łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizną do twojego sianka. Proszę do alkowy. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście. Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro. Może nie dla ciebie? O moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze dzbanek pełny mam i uprzedzę ciebie. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek? Milcz! Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała wzajem kochana rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor. Nie chcę rady od głupiej siostry. Ha, zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką, o mój wielki Boże. Co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a jam widziała na kwiatkach ugora. Ba, i pod naszą osiną słyszała 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której, ach, nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną. Jaskółką w dzióbek dajesz muszkę marną. Jeśli ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię wszędzie czerwone maliny. Niech syn szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany. Akt drugi, scena pierwsza, okolice jeziora Gopła, wczesny poranek. Nie pójdę krokiem dalej. Ale to już blisko, do twojego domostwa. Moje czarne wszystko, nie wierzę tobie, bo mnie błąkasz. Sadzasz w łocie i wykręcasz ogonem, nie mój czarny kodzie. Chciałem się pogłaskać, a ogień wytrysnął. Spać chcę. Zażyj tabaki. Patrz, dąb mnie uścisnął i nie dziw, dąb przyjaciel grabiny. Mój dębie, wierz mi, że cię szacuję. Co w sercu, to w gębie. Chodźmy dalej. Znalazłem dęba przyjaciela. Choćbyś mi raj pokazał, gdzie Bóg wróble strzela, to nie porzucę dębu, co się cały chwieje. I potrzebuję wsparcia. Patrz, biedaczek mdleje. Tu, psie, tu z latarnią zgubiłem dębinę. Dąb uciekł. Nie poznał mnie, obrosłem w trzcinę, siedząc w błotach noc całą. Chodźmy do karczmy. Na to masz ze mnie przyjaciela. Na to jak na lato. Nie, to już nie przystoi. Jeśli karczma dama kocha mnie, jak ja kocham, to nadejdzie sama. Głupstwo chodzić do dziewcząt. Skąd ty masz tabakę? Od pana Lucyfera. Ty mi świecisz bakę. Psie mój miły, poszukaj zająca, a strzelę. Czym? Gromem. Cośmy z tobą dobrzy przyjaciele. Przepraszam ciebie bardzo, żem cię zawiódł w błota. Siedzieliśmy w kałuży, po uszy jak cnota i kichali, kichali. Mój nos w nos wać pana. Pamiętasz, co trzcina mówiła? Kochana, przyszła na pomoc. Trzcina ratowała Dudę. Ja zawsze obwiniałem trzcinę o obłudę. Chodźmy dalej. Spać chcę. Lepiej wleź na dąb. Na dębie śpiewają gołębie, na stawku pływają kaczki. Jeżeliś przyjacielem, to zawieź do praczki moje spodnie. Co? Jak to? Z
spać chcesz bez szlafnicy? Nie chcesz? To idź do diabła, kocie czarownicy. Dobrej nocy. Dobranoc, dobranoc psie miły. Szedłbym jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc. Co za głupie stworzenia ci ludzie. Spił się, cały w czerwonej umazał się rudzie. I śpi. Niech sobie teraz go plana nadchodzi. Gdzie on? Ach, zasnął. Niech zorza różana pierwsze mu blaski na oblicze rzuci. Lecz niech nie zorza się połyci, zasmuci i płaczem rosy słońce tak przesłoni, aby łagodne powiek nie raziło. A ty, chochliku, weźmij z hojnej dłoni twoją nagrodę. Orzech świstun! Zgniłą pełny tabaki! Dziękuję ci, królowo! Przez 2 dni będę częstował hiszpanką chłopstwo pijane. Któraż jest kochanką Kirkora? Obie. O, szalona głowo. Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem. Poradź mi, co zrobię? Spuść się na czarny balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość. Cóż robiły w nocy? Alina boskiej wzywając pomocy usnęła cicho, marząc o malinach. A balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałem na nią śledzić tajemnicę nocnej przechadzki. Jako mgliste mary szła po murawach, i drżąca i cicha. A płomyk świecy przez różowe szpary białych paluszków, jak z róży kielicha. Błyskał i gasnął, to błyskał, to gasnął. Zbudził się ptaszek w osinach i zasnął. Tak cicho przeszła wietrznymi poloty, tak cicho przeszła. Ćmy wianeczek złoty zwinął się, leciał nad dziewicy głową. Stanęła, słucham, ona ciche słowo. Wmieszała w szmery listeczków osiny. Ktoś odpowiedział. Może balladyny, dróżka? Nie, pani. Kto? Mamże powiedzieć? On? Tak. Chochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić. Diabeł kochankom przeszkodził. Zamknij chochlika, skierko, w muszli żabiej i na jezioro puść, by kota w łodzi. O pani, pani, lepiej ty mnie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdź, panie chochlo, o łódkę się starać. Więc on ją widział. On ją widział nocą. Przekleństwo. Wczoraj widział ją w osinie. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Niechaj ten miesiąc ginie. Niechaj anielskiej drogi mleczne stopnie w proch się rozsypią. On był tam? Okropnie. Żeby ta dziewa jedno mi spojrzenie przedała dzisiaj za brylanty światów. Jak go ukarać? Ach, ja się zamienię w błękitny powój i węzłami kwiatów na śmierć uścisnę. O nie, z tego wianka kochanek żywy wyjdzie, a kochanka rozpomieniona miłość omdleje. Jak go ukarać? Niechaj wrośnie wszystek w płaczącą wierzbę, którą odzieje. Niechaj się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutny przewinieniem spadał i płakał. Luby, gdy cię tak zobaczę, że będziesz płaczem na płacz odpowiadał, to będę płakać. Ach, że wierzba płacze. Zamknięty w muszli po strumykach skacze i na jezioro wyjeżdża w powozie nieboszczki żaby. Wytnij rózgę w łozie. Obudź się teraz, obudź się, kochany. Powiedz, dlaczego? Śpię, bo jestem pijany. Powiedz, dlaczego, jak miłosny słowik piosnką wieczora. Podaj mi borowik i włóż pod głowę za poduszkę. A nie, to idź do stachu, rybo, kaczkodanie. Więc poznaj władzę go plany.
wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij, korą odziany i liściami płaczący. Rośnij, wierzbo płacząca, skar się, gdy ptaszek trąca, gdy cię strumyk podrywa, kiedy wietrzyk rozniesie twoje listki po lesie. Skierko, przyślij słowika, niechaj tej wierzbie śpiewa słowa miłosne i niech ją nauczy kochać i płakać, ale niech żaden dziób kruczy nie śmie nad nią smutnie krakać pieśni pogrzebu, bo ta wierzba nie umarła. O, jakże pięknie listki rozpostarła, jak się kłania kwiatom niebu. Wierzba wyrosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek. Niechaj teraz kochanek balladyny czeka, niechaj sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje dziewicy. Widzę dwie dziewczyny, niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają malin. Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły, rosy kryształowe. Usta Kirkora, takie koralowe, jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać malin. Bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin, powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście wy były fiołki moje złotymi różami, wolę maliny. Mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli mój kochanek taki pełny malin dzbanek niż zbożowy łan, niż zbożowy łan. Jak mało malin. A jakie czerwone, by krew. A jak mało, w którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty słońce wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek, a ja wśród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? No, jakiś śmiech w Aliny głosie musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Balladyno, cóż ty robiłaś? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny mnie jedną maliną. Weź tę malinę z mojego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dość czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczego teraz z taką białą twarzą i przyciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprze, zaprzęże jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i brzydkich makówek. A wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli w wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty? Ty? Balladyna, cóż ten nóż znaczy? Ten nóż? To na węża. W malinach. Siostro, jesteś blada, sina, kalinko moja. Co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Ach, jakie to okropnie. Przemów choć słówko, usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora, ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że ma miecz jasny, służebników krocie, bo jak to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewną. Och! Miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co ty też mówisz? Daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladyno. Prosić? Inaczej żegnaj się z Malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro. Oddaj mi, bo... Bo i cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek, czy też wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegnę i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? Ty? A oczywiście, że ciebie w losie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż! Ha! Puszczaj. O, konam. Co moje ręce zrobiły? A! Jezus Maryja. Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija, kobieta, siostra, nie siostra. Krwi plama tu i tu i tu i tu. Któż zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zbora, kto tak zapyta? Powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. W las, w drogę, wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga. Ach, okropność! Ludzie tak siebie zażynają nożem? Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My, duchy, nie możemy znać owych ziółek, które rany leczą. A ona ciepła? Może jeszcze żywa? Pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci? Ach, Skierko, mój drogi, sprowadź pustelnika. Wy, ciernie igłogi, jeżeli zbójczyni padnie na kolana, bądźcie pod jej kolanami. Niech leci wiatrem ścigana, przerażona strumyka mruczącego łzami, jak siostry płaczem. Widzę tego pasterza, co się zwie tułaczem wygnanym z kraju szczęścia i po całym świecie szukał próżno kochanki. Dziś kocha się w kwiecie, w słońcu, w gwiazdach, w jutrzence. Niech ujrzy to ciało. Cóż to za bóstwo? Jak marmury blada. Nieżywa. Boże, a taka podobna do bogiń nieśmiertelnych. I nieżywa. I jak nad nią płacze ta wierzba płacząca. A moja dusza na marzenia tkliwa łez dla niej nie ma? Samotność popsuła źródło łez moich. Jaka postać cudna, jak ona wczoraj musiała kochać. Jak do niej wianek przypadał wesoły. A dziś śmierć obłudna życie wydarła, a wdzięk pośmiertny na moją zgubę nieżywej nadała. O, mój aniele, ty śmierci kochanka, o, jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czerwony dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny, a z alabastrowej piersi wytryska drugi taki strumień, piękniejszy barwą od krwi malinowej. Ach, twój zabójca od dwu będzie sumień ścigany za twe strumienie krwawe. Nie. To zwierz leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe leży żelazo. To człowiek. Ach, w niebie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Śpi, moja luba. Stój! Stój, zabójco! On żelazo do swoich piersi kryje.
Ojcze, patrzaj na nią. Znalazłem przecie kochankę. Nieżywą. Oj. Czy jest to? Miecze. Takie kwiaty ranią, które pustynie krwią czerwieni żywą. Czy tutaj król popiel zawitał i plami? Lilie białe naszych lasów. Łzami krew tę obmyję. Wstydź się, łez. Ach, ona umarła. Patrzaj, tu niebieski kwiatek. Znak śmierci wśród białego łona. Śmierci, gwiazdeczka. Młody i weźki podnieś umarłą. Umarłą i weź ją na ramiona. Ja ci pomogę dźwigać lekkie ciało. W celi mam ziółka. Ty duszę omdlałą krzepisz nadzieją. Ty podajesz ramię duszy nieszczęśliwej, która się już kładła w mogiłę żału. Pozwól, że ułamię gwiazdkę z wierzby, pod którą upadła kochanka moja, okropnie zabita. Tu mię zobaczył, tu pokochał. Stracił, wprzód nim pokochał. Ach, w przeszłości świta, szczęśliwie stracona. Jam się nie wzbogacił, a skarb znalazłem. Zrącaj wam fiadę. Tak wierzba gada. W lesie są szatany. Znam się z nimi. Nieraz mi do celi w okna stukają. W lesie są anieli, ale umarli. Chodź z twoim aniołem. Niesiemy. Przeklęci ludzie. Jakim oni czołem śmieli łamać gałąź z tego drzewa? On musi cierpieć. Ach, coś się gorzkiego wylewa z rany. To zapewne woda z ziarnek pszenicy ogniem wymęczona, którą ci ludzie piją. Łza stracona. Ach, każdej łezki brylantowej szkoda, gdy nie dla mnie płynie ze źrenicy. Jutro ty będziesz wolny, mój kochanku. Jutro wymawiać będziesz okrutnicy, że cię dręczyła z ranka o poranku. Ukryj się, skierko. Patrzaj, balladyna zbłąkana w lesie tu nadchodzi. Sina, okropnie blada, z rozpuszczonym włosem. Ja twarz zakryję i pod wierzbą siędę. Nie, będę mówiła do niej, do siostry, głosem. I obłąkaną gryźć będę, gryźć będę. Nie. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta, krzycze. Zabita, zabita, zabita! Drzewa wołają, gdzie jest siostra twoja? Chciałam krew obmyć z błękitnego zdroja, patrzała twarz jej blada i milcząca. O, gdzie ja przyszła? To wierzba płacząca, ta sama, gdzie ja? Siostra moja, żywa! Siostro. Okropnym wołasz mnie imieniem. Trup, trup, trup na mnie białą dłonią kiwa. Wszystkie mi włosy przesiękły sumieniem i ciągną nazad, wstając z głowy, ale nogi przykute. Czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś ty źle zrobiła? I gdyby siostra twoja żyła... Żyła? Mogła, żeśby się zabić po raz drugi? Zgubiłam mój nóż. Ach, nie dosyć długi nóż był, twoja siostro. To nie moja wina. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomni i powie: siostrzyczko, sen miałam taki. Do chaty wieczorem, nim wyszłaś w ciemne osiny ze świeczką, przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem. Upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na maliny. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem. Wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki, niech sen wytłumaczy. To sen. Ach, prawda. I mnie się wydaje, że to sen, siostro. Ten sen nic nie znaczy. To sen. I tylko matka nas połaje, żeśmy się długo zabawiły w Boże. A rycerz? Zniknął. To sen. Być nie może, co? Okropnie. Rycerz jak sen zniknął? Ale ja żyję. Bogdaj byś umarła. To sen. To sen.
Rozum już przywyknął do twojej śmierci. Skoro bym otarła krew z mojej ręki, byłabym szczęśliwsza. Bądź nią, szatanie! Twa siostra nieżywa. O, wielki Boże! A ty co za widmo? Bańka z kryształu, którą wichry wydmą z błękitu fali i barwami kwiatu malują zorze. Ale bądź spokojną, ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie przeznaczeniem spójną z ręką rycerza i ze zbrodni ręką. A ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Każda malina może ciebie zdradzi. Ta wierzba ciebie widziała, korą wyśpiewa. Lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu. Każda lilia albo róża biała. I na ślubie, i po ślubie będzie plamami szkarłatu na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek. Ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Odeszła i splamione krwią obmyje szaty, ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegałam jej, próżno byłoby ostrzegać. Ta plama nie zejdzie z czoła. Ja zaś idę po fali kryształowej biegać. Rzucę ten ciemny obraz zbrodni w jasne koła zwierciadlanego głotła. O blasku miesiąca wrócę słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca. Akt drugi, scena druga, ganek przed chatą wdowy. Nie widać córek. Wrócą, panie, wrócą. Jedna za drugą, jak dwie gąski białe. Jedna za drugą, aż łzy mi się rzucą ze starych oczu. Na Chrystusa chwałę, gdy je zobaczę, nie będzie. Któraż pierwszą będzie? Czy balladyna? Pewnie balladyna. Wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie. Pierwsza. Organem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza. Więc Alina może powróci. Ha, może Alina. Mogę to wiedzieć. Czy wiesz, moja stara, że mnie spokojny o twoje dziewczęta? To i ja właśnie. Jakaś niby mara w głowę mi wlazła. Choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę, kiedy być nie było, malin. A gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin. Tak marzyłam wczoraj, nim sen przyleciał, gdyby też z podbora nie było malin. Potem sama sobie mówiłam, głupiaś, wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać, co ziomka, a co malina, co siano, a słomka, a co są dziuple, a co pszczelne ule. Mam tylko złoto, złoto, zawsze złoto. Ach, nie wiesz temu. Nieraz my z gryzotą, trapieni w zamkach, dnie pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku czekać wieśniaczej małżonki. Jak lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę grubą. To mój świąteczny przecie ubiór. Proszę, tycowa suknia, tylko w święto noszę. Takie ornaty, brata balladyna. Gdzie? O, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka ścina, zamiast wylecieć, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świegotanie. Jedna za drugą, pyr, pyr, lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą, niby chmureczka małych, czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką. Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki? Któż to zgadnie? Idzie balladyna, widzisz?
Jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Brylanciki świecą. Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty starym obyczajem. Niechaj ci warkocz zaplątają swatki. Niechaj świeżymi przetykają kwiatki. A za godzinę drżącą, uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Ach, czegoż wdychasz? I coś niby blady usteczka ściskasz. Matko moja droga, nie wiem jak wyznać. Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca dłożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka? Siła złego mam donieść. Co? Nie dasz wiary, ale Alina, ta siostra młoda i tak kochana. Jaka jej szkoda. Co, córko? Bo też psułaś ją bez miary. Twoja to wina, że dziś... Mów, bo skonam. Lękam się mówić, może nie przekonam. Ślepiej miłości, matki przywiązania. Lecz któż by pomyślał, że ta młoda łania ucieknie? Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Jak? Z kim? Boże! Matki się wyrzekła. Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młoko schodził wszędzie za tą dziewczyną, szeptał jej do ucha. Napominałam, wiesz, jak ona słucha kazań od siostry. I dziś z nim uciekła. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać? Dobrze, bo nie będą płakać po tobie. Bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzeda, jak płód na kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Odbierz, że te oczy jak noże, od tak wlepiłabym w łono jak noże, tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś ty mnie widziała szaloną, ale co płakać? Nie. Nie, nie. Mój Boże, i tak zasmucić. O, i tak zasmucić. Zasmucić matkę starą? O, mój Boże, tak starą, ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż? Ona wrócić może. Jak sama kiedyś siądzie przy oświatce nocą, pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy. Idą drużby. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim, daj mi czoło. Niech pocałuję. Cóż to? Jakaś plama? Jak krew czerwona. Krew? To od maliny. Może, daj, zetrę. Matko, zetrę sama. Jeszcze jest. Teraz? Jeszcze, jak rubiny w twoim pierścionku pięknie sobie świeci. A teraz? Jeszcze jest, by na osieci listek czerwony. Ach, okropnie. Daj mi czoło, a zetrę roztropnie. Może to ranka? Matko, nie dotykaj tej plamy. Czy cię boli? Nie, nie boli. Przyniosę wody pod owej topoli, gdzie piją wróble. Plamo krwawa, znikaj! Nie odwracaj czoła, wstydliwa dziewczyno. Mąż na ciebie woła, młodziutka Kalino. Nie odwracaj czoła. Chcą nam ciebie wydrzeć, swaty. Niech cię bronią białe kwiaty. Co? Nie... Twego wianka. Kwiaty ciebie nie obronią, ni białością, ani wonią od kochanka. Precz! Precz! Odkąd zaczęły kwitnąć białe róże z czerwonymi plamami. Wynieście te kosze!
pogardziła kwiatami, które ja przynoszę. Ja, dawna przyjaciółka. Patrzcie, w pyłu chmurze błyska złota kareta. Jedzie Kirkor z księdzem. Przy tej karecie słońce zdaje się mosiędzem. Wielkie brawa.